Tini le chung uchihha snung nouh wo kauma salaimo thekanoima snunglaiphi nai. I am your new teacher. Ma khe, ang khe nrao ni phrungnai kta sei. Taoh khe ang yakgu ruhphreh di. I am your new teacher. We can begin now. Mo khe, taoh le chung raisa mai ha. Taoh khe ang yakgu ruhphreh di. We can begin now. We won't start until everyone is quiet. Mo khe, joto phruh khe tong ya ha le chung raisa ya. Taoh khe ang yakgu ruhphreh di. We won't start until everyone is quiet. I can't hear you. Mo khe, ang nini khorang khna ya. Taoh khe ang yakgu ruhphreh di. I can't hear you. Stop talking and pay attention. Mo khe, kau salaimo thaoh ye mkha ri di. Taoh khe ang yakgu ruhphreh di. Stop talking and pay attention. Come to the blackboard. Mo khe, blackboard tong thing phai di. Taoh khe ang yakgu ruhphreh di. Come to the blackboard. Please write down. Mo khe, soigra di. Taoh khe ang yakgu ruhphreh di. Please write down. You may go back to your place. Mo khe, taoh le nini zaga wo thanngmai nai. Taoh khe ang yakgu ruhphreh di. You may go back to your place. Shall I rub now? Mo khe, taoh le ang husmoih mai ha de? Taoh khe ang yakgu ruhphreh di. Shall I rub now? Raise your hands. Mo khe, yak sungsa di. Taoh khe ang yakgu ruhphreh di. Raise your hands. Please listen carefully. Mo khe, tikna khe khnaruh di. Taoh khe ang yakgu ruhphreh di. Please listen carefully. I have a doubt. Mo khe, aini thaiha mchi souh yama tong ou. Taoh khe ang yakgu ruhphreh di. I have a doubt. Can I borrow your book? Mo khe, nini boi slau de lamai no? Taoh khe ang yakgu ruhphreh di. Can I borrow your book? Where were you? Mo khe, nung bro wo thanng tong mi? Taoh khe ang yakgu ruhphreh di. Where were you? We shall finish this chapter tomorrow. Mo khe, khnai le bo chapter no pairi nai. Taoh khe ang yakgu ruhphreh di. We shall finish this chapter tomorrow. Don't mark in your book with pen. Mo khe, soikung bai nrao ni boi yo tari di. Taoh khe ang yakgu ruhphreh di. Don't mark in your book with pen. Where is your attention? Mo khe waiha waiha chung kau saphuh wo khnaruh ya ong khe, sung yagphi ou, nini mkha bro berai tong mi hing ye. Ang yakgu ruhphreh di. Where is your attention? Has everyone copied? Mo khe, joto soikhouh pai ha de? Taoh khe ang yakgu ruhphreh di. Has everyone copied? Tomorrow all students will learn this poem and come. Mo khe, khnai wo joto snungnai rao bo poto kautma mai ye phai yag nai. Taoh khe ang yago ruhphreh di. Tomorrow, all students will learn this poem and come. Who is absent today? Hingmo khe, tini le sbo phai ya? Taoh khe ang yago ruhphreh di. Who is absent today? Look at the blackboard. Hingmo khe, blackboard wo nai di. Taoh khe ang yago ruhphreh di. Look at the blackboard. Speak in English. Hingmo khe, English bai kau sa di. Taoh khe ang yago ruhphreh di. Speak in English. Tini le bo se jora no kathaohmo ong ha, video kta phainai buskang wo chung malaiphi nai. Khe nai ye tongnai rao no khakchang ha.